Buenas tardes, su amigo Miguel Ángel Garcilaso de Taller Disa Master Huastepec, su instructor de CEFTAM. Les quería, ahorita que salió la oportunidad de revisar esta camioneta con un problemita de una falla de cilindro, se las quería mostrar, un video corto, un video rápido. En el modo enhanced, o sea, seleccionándola como tajo y todo y metiéndote a motor, solo te da el P0300, o sea que te dice que hay un misfire de cilindro, pero no te lo identifica. Entonces no te identifica cuál es. Entonces, ¿qué procede? Si tú quieres saber que la computadora te ayude a decirte cuál es el que está fallando, ¿sí? Por ejemplo, ya saben que lo seleccionas como OBD2 global, es plug and play, identifica de volada que es un protocolo CAN, te dice que hay un DTC, ¿sí? Y nos vamos a ir a modo 6. En modo 6 de diagnóstico te da la opción de identificar el monitoreo de fallo de cilindro, ¿sí? Por ejemplo, nos vamos a meter al 1 y vean el valor del test, no hay error en ese. El que está fallando es el 2, ¿sí? Si nos metemos a los demás, ustedes van a ver que no hay nada registrado de que haya habido un misfire, o sea, una falla de combustión en el cilindro. Podemos seleccionarlos todos y van a ver que en los demás no hay error más que en el 2. Entonces ya con esto pues podemos ya irnos a hacer las pruebas al 2. Honestamente no he levantado aún el cofre. Manejé la camioneta porque traía problema también con el Stability Track, que hay unos problemas con ABS. Ya previamente se había identificado esta camioneta que ya estaba ocasionando problemas por ahí en la unidad de ABS. Pero ahorita que lo manejé yo, le sentí también la falla del cilindro. Y sí, efectivamente, si le exiges potencia a la camioneta, empieza a flashear el a 1000, lo cual indica que hay una falla presente de combustión. Y el DMS, el sistema director de diagnóstico, no lo detecta. Nomás te dice que hay un P0300, pero en modo global aquí lo tenemos. Este es el cilindro. ¿Sale? Para que aprendan a identificarlo y a usar los modos de diagnóstico, que es muy importante. Tengan excelente tarde. Saludos.